bandu kam kerina kekelengen kami i ja pe kam ringan. Malem ateta ras ngataken bujur kita man Tuhan. Tentuna i bas kita menyikapi ras mbuat makna i bas pesan-pesan Natal, i bas kita ngikuti perayaan-perayaan Natalta tahun 2021 enda, mbereken makna si mehuli tentuna i bas pertumbuhen kiniteken nandangi Dibata. E maka i bas wari enda malem ateta, meriah ukurta, dame pusuhta, sebab iatanken Tuhan denga kam ras aku, lako banci ras-ras kita merenungken Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita merenungken Kata Dibata i bas perayaan Natalta, i bas ibadahta wari enda. Sope si e sipindo gegeh lebe man Tuhan ras kita ertoto. Ajar kami, Tuhan, lako banci ngidah ras nggejapken kiniulinNdu. Pimpin geluh kami, Bapa, gelah terarah tujuan ke depan i bas penemani KesahNdu si Badia man kami. Makna berita Natal si harus irenungken kami, njemba kami guna memaknai hidup yang sebenarnya, sue ras peratenNdu man kami kerina. Erbelas me enda kami, Tuhan, ajari kami. I bas Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Mari sioge Kata Dibata sebagai palas renungen i bas kita ngelakoken kebaktin Natalta i bas wari enda, bagenda katana. Ketubuhen Yesus. Paksa si e Agustus, kepala pemerentahen Roma, nuruh kerina rayat si lit i bas daerah kekuasaanna gelah isensus. Enda me sensus si pemena, sanga si e Kirenius me gubernur i Siria. E maka kerina kalak berkat ku kuta pengulihen gelah isensus. Yusup pe berkat i kuta Nasaret i Galilea nari ku kuta Betlehem i daerah Judea, kuta ketubuhen Raja Daud, sebab Yusup kesusuren Daud kap. Jusup nuratken gelarna ras tunangenna Maria si enggo mehuli kulana. Kenca seh i Betlehem, seh me paksana ia mupus. E maka ipupusna me anak sintua dilaki. Ibalutina alu ampan janah ipepedemna i bas pelangkah, sebab lanai lit ingan i bas rumah penginapen. Cibarendam Kata Dibata sebagai renungenta i bas wari enda. Janah sebagai tema si ipeseh man banta emkapen, Yesus enggo tubuh. Selamat Wari Natal man banta kerina, kekelengen ni Tuhan. I bas kita ndalani kegeluhenta i bas Indonesia enda sebagai warga negara, tentuna pernah kang kita isensus. Secara umum siidah i bas negaranta Indonesia, sensus penduduk ilakoken pemerintahenta, emkapen enda tujunna tentuna lit. I ja tujun si iarapken pemerintah e me kap gelah ia ndatken data si akurat, ntah pe data si cukup jelas, gelah banci ietehna keadaan penduduk e secara otentik, gelahna ia pe i bas menentuken pembuatan kebijaken gelah banci enda la salah sasaren, gelah tepat sasaren, gelah banci terwujud kemakmuren ras kesejahteraan rakyat Indonesia khususna. Tentu sensus enda erguna enda janah pe berdampak man rakyat Indonesia. Erguna i bas banci memudahken dahin pemerintah, janah banci mbabai dampak ku bas kegeluhen rakyat Indonesia bagi tujun si enggo itetapken pemerintahta, menciptakan rakyat yang berkeadilan ras nggeluh i bas kemakmuren. Jadi i bas paksa enda me sensus penduduk tentuna i bas Indonesia enda enggo benaken tahun 1961 nai, seh asa genduari, masa-masa pandemi tahun 2021 si lepas pe, enda pe pemerintahta tetap denga ngelakoken sensus penduduk, amin pe ilakoken secara online, lit deba banci ka secara door to door, ataupun lit ka deba masyarakat sendiri si mendaftarken dirina secara mandiri. Kerina enda ilakoken gelah banci tepat sasaren kai si iarapken guna banci ipakeken, iterapken ras icanangken i bas negaranta enda. Kekelengen Kekelengen ni Tuhan enda tentuna lit kaitenna erpalasken bahan renungen i bas wari Natal enda. E maka pada masa pemerintahan Kaisar Agustus, i ja i jenda ia mpedarat sada ultimatum ataupun perintah, nina emkapen kerina kalak si tading i wilayah kekuasaanna harus mendaftarkan diri. Enda tentuna si ikut i bas pendaftaran diri guna ngikuti sensus si ipedarat Kaisar Agustus enda, i je lit Maria ras Jusup. Ia duana pe harus kang enda berangkat dari Nasaret menuju ku Betlehem untuk mendaftarkan diri guna sensus penduduk. Ndalani si enda kerina bukan hal yang gampang bagi mereka. Perjalanan yang cukup panjang harus ditempuh Yusuf ras Maria. Enda tentuna sangat melelahkan. Labo segampang uga kita mbelaskenca. Perjalanan Yusuf dan Maria ini perjalanan yang cukup panjang. Tapi amin bage gia, kendala kai pe harus itempuhna. Uga beratna, uga menanggung penyertaan perjalanan Yusuf dan Maria enda, si kin enda dalam tanda kutip sangana mehuli kulana, enda cukup membutuhkan kesabaran dan keberanian dan komitmen yang kekeh dari mereka. Kerina enda ilakokenna demi Sang Juru Selamat. Enda me ia si idah i bas perikopta enda. E maka i bas kita merenungken Kata Dibata i bas wari Natalta enda, e me kap lit dua bagian besar si banci siidah, si menjadi pesan si harus sirenungken ras sidalanken i bas kegeluhenta. Si pertama lebe idah kami i jenda emkapen ketubuhen Yesus ndatken penolakan. Adi sinen enda uga ketubuhen Yesus ndatken penolakan, tentuna radu ras kita meteh kekelengen kami kerina. Ketubuhen Yesus enda menjadi ancaman bagi dunia ketika itu. Jadi ketika diberitakan kerna kehadiran kelahiran Kristus ke dunia ini, banyak sekali yang terusik ketentraman dan kenyamanenna. Termasuk i jenda emkapen Raja Herodes, si kin berusaha untuk melenyapkan Yesus Kristus. Enda banci sioge i bas Matius pasal 2 ayat 3 seh ku bas ayat 12. E maka kekelengen ni Tuhan, Yusuf dan Maria, dia harus mengungsi ke Mesir membawa bayi Yesus, Matius pasal 2, untuk menyelamatkan Sang Juru Selamat. Jadi siidah i jenda, uga enda para ahli Taurat juga sangat menolak keselamatan yang dibawa oleh Kristus Yesus. Jadi banci sipikirken, bahkan banyak sekali yang mempertanyakan hal yang demikian. Adi memang kin enda Yesus Kristus enggo ipadanken Dibata, kenapa banyak sekali orang yang menolak? Kenapa banyak sekali orang yang tidak setuju oleh kehadirannya? Melala kontroversi si kin enda, si la enda sada pengenen jelma i bas paksa e kerna kehadiran Kristus Yesus. Tapi kai pe masalahna, kai pe pertanyaan yang muncul, apapun masalah yang muncul ketika itu, ketika Yesus lahir ke dunia ini, mengalami penolakan yang diberikan kepada bayi Yesus. Salah sadanya penyebabnya persoalan di situ adalah karena mereka mengenal Yesus hanya sebatas anak Yusuf dan Maria. E kerina letak persoalenna. Adi hanya sebatas sebagai anak Yusuf dan Maria, siapa emangnya dia? Bagaimana proses kelahirannya? La layak sebagai orang yang menyelamatkan dunia. Itulah pemikiran yang berkembang ketika itu. Padahal sope denga ia tubuh ku doni enda, malaikat Tuhan enggo erbelas membekali Yusuf dan Maria. Lako banci arah bertin Maria ibereken Dibata Juru Selamat man doni enda. Arah kehadiren Maria arah anak si lit i bas bertinna enda. Maria dipakai sebagai alat Tuhan untuk menggenapi janji dan karya Tuhan. Lupa manusia kerina. Manusia fokus kepada siapa itu Yesus sebagai anak Yusuf dan Maria. Seh maka berkembang, seh maka perkembangan berita dan pemahaman yang salah akan mendapatkan penolakan terhadap kehadiran Sang Juru Selamat i bas doni enda. E maka si peduaken, tentuna si idah i jenda, e me kap ketubuhen Yesus e maba dame. Enda lebih parah lagi orang memahaminya. Engkai? Ikataken Yesus tubuh maba dame, padahal Ia tubuh i karang asuh-asuhen. Sangat tidak layak sekali. Tidak ada tempat bagi Dia. Tidak ada tempat bagi Maria untuk bersalin. Dia hadir di dunia ini dalam rupa yang hina dari tolak pemikiran dan ukuran manusia. Ras si debanna melala kontradiksi pemahamen kalak, adi enda kin Anak Dibata e, engkai maka bagenda rehna ku doni enda? Kenapa Dia lahir seperti ini? Tidak layak seperti seorang manusia pun, dan tidak ada manusia yang seperti Dia datang ke dunia ini. Memang benar tidak ada, karena hanya Dialah utusan Allah yang datang ke dunia ini. Hanya melalui Kristuslah janji Tuhan itu dinyatakan dan digenapi. Tidak ada dari diri orang lain, tapi hanya melalui diri-Nya. Jadi mungkin kita ngatakensa, kenapa mesti tidak Dia hadir dalam segala kedaulatan Allah yang terlihat oleh kehadiran Dia? Engkai maka Ia la reh enda alu kemewahen si erbanca Ia mehaga? E me penilaian kita, tapi kedaulatan Allah itu hadir dan berlaku dalam setiap situasi. Labo i bas kinihagan doni ngenca Dibata hadir. Tapi i bas si meteruk e, i bas hal-hal si la masuk di akal e, dalam hal kehinaan, Dia bisa hadir menunjukkan kemahakuasaan-Nya. Dalam segala situasi Allah berdaulat terhadap dunia ini. Jadi kelahirenna enda, Yesus Kristus membawa rupa hamba. Meteruk ukurna, ipeseri Ia seri ras manusia. Pilipi pasal 2 ayat 6 sampai 7. Janah i bas si enda, i bas bentuk kehadiren ras kerehenNa ku doni enda, Ia me Raja Syalom yang membawa damai man kerina manusia. Dialah Anak Allah, Immanuel. Ia me Anak Dibata si enggo tubuh reh ku doni enda dan ada bersama kita. Enda me kerina si peringeti kembali, diingatkan kepada kehidupan kita. Uga kita memasuki kehidupan masa-masa si genduari enda. Uga Yesus tubuh i bas kegeluhenta si mempengaruhi dampak kehidupan kita untuk yang lebih baik lagi. Yesus Anak Allah hadir bagi kita. Dia rela disamakan dengan keberadaan kita manusia perdosa, amin pe Ia la erdosa. Ia hadir dalam wujud rupa hamba demi kita kerina. Bage me solidaritas Dibata nandangi kita. Begitulah kepedulian dan kehadiran-Nya bagi kita. E maka memaknai panggilan Natalta i bas paksa enda. Yesus bukan lagi kapan Dia itu lahir bagi kita. Dia sudah ada bersama kita. Ia enggo tubuh gunanta kerinana. KetubuhenNa enda amin pe ketika Ia reh ku doni enda melala si ngelakoken penolakan. Tapi kita kerina anak-anak-Nya jangan salah mengenal Yesus. Kenalilah Yesus sebagai penggenapan janji Tuhan untuk menyelamatkan kita, sebagai bukti cinta kasih Allah kepada kita. Jangan sempat kita menilai Yesus itu seperti pemahaman yang salah di dalam diri kita. Tapi mari kita melihat dan menerima Dia sebagai Raja Damai, sumber damai yang akan memberikan damai sukacita di dalam kehidupan kita. Enda me si jadi perenungen man banta i bas kita ngelakoken ntah pe memasuki perenungen Natal i bas wari enda, i bas kita memperingeti Natal i bas kerina kegeluhenta. tanggal 25 Desember tahun 2021. Biarlah ini membawa makna dan menguatkan kita. Kai pe si terjadi masa-masa si genduari, damai yang berasal dari Tuhan itu tetap menguasai hati kita. Adi damai pusuhta, tenang kita, la aru ateta, si pebelin kiniteken ras pengarapenta man Tuhan. Selamat Wari Natal man banta kerina, Tuhan Yesus memberkati. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa si dem alu kekelengen. Ajari kami tetap memaknai panggilan dan pernyataanNdu man kami. Ajar kami menghargai dan menerima Kristus sebagai Anak Allah si enggo tubuh man guna kami. Melalui proses perjalanan panjang, tapi janji Tuhan, ya dan amin, si ialoken kami, si mbereken dampak si mehuli i bas kerina kegeluhen kami anak-anakNdu. Endam pengarapen pertoton kami i bas Kristus, reh kami ku lebe-lebeNdu. Amin.